Bjarki, 22 stiga munur í kvöld, sigur. Það þýðir 47 stiga sveiflu frá því á 15. kvöld. Hvernig skýrir þetta, hennar viðstúmning hjá liðinu? Það var svo gott að spila í höllinni. Nei, já, þú veist, eins og ég sagði eftir hattaleikinn, við mætum ekki andlega tilbúnir, þá fer þetta svona. Og bara gott en Njarðvíkingarnir hafði ekki bara mætt ekki andlega tilbúnir hér í kvöld og við bara gengum á lagið. Heldur þetta sé leiki álagið og ferðalögin í útileikina sem að kannski skipta máli þegar það svona þétt spila? Alveg örugglega, ég meina, þú veist, auðvitað munar að koma að hafa ekki hér fullt hús á áhorfendum, en hérna, þú veist, ferðalagið þetta situr í mönnum og ég veit svo sem ekki hvort Njarðvíkingarnir hafi komið keirandi og fljúandi, en það svona eins og þeir hafi skilið getuna eftir Holtavörhöðinni, bara eins og við gerum hérna á leiðinu austur á sunnudaginn. Það er þá væntanlega ekkert eitt ákveði sem að skila þessum sigri í dag eða hvað? Ég bara, þú veist, við mættum bara andlega tilbúinir frá fyrstu mínútu úr grimmir og eins og ég segi alltaf sagt, við getum unnið öll í þessari deild og hérna, þetta var klárlega okkar dagur og hérna, og strákunir bara stóðu sig vel. Nýju maðurinn, eitthvað hann að segja? Hann er bara frábær körfuboltamaður, bara algjörlega og hérna, bara rosalega góð viðbót í hópinn. Við mynda bara verið svolítið svona ísan inn, spilaði bæði ruslmínútur í, eða svona, við köllum það ruslmínútur þessar, en kannski leikurinn ráðinn, bæði á eigistöðum og hér, þess að líka bara gefa hann smá svona að hlaupa upp á niður völlinn og hérna, hann stendur sig bara frábærlega og hann á bara eftir að slípast hópnum betur líka.